Kukho into ebeningayazi yokuba ndamkela ubizo lobushumayeli. Ngoko ke, isenzo senu oko kuthe kwavakala ukuba ndiyehla kumazomoya, sibe yintshumayelo kum ephuhlise elithi umntu ngumntu ngabantu. Kuyo yonke le minyaka niziphakamisile iindaba zesiXhosa nazibeka kwinqwanqwa eliphezulu ngaxeshanye nam nandifunqula nandibeka kwindawo ebanzi. Ngaloo ndlela nabethelela intobeko kum. Nindisingathile ngezo ngalo zenu zobubele ngaxeshanye nandifundisa nindikhumbuza ukuba kanene uXhosa uthi isihlobo senene sesezini. Bemi boMzantsi Afrika nindothusile, nindosule ukubila. Ndibamba ngazibini ngenkxaso yenu engagungqiyo. Nangangoko ningosulelana ngoluthando enilwehlise njengemvula phezu kwam. Ziphele iziganeko ezibeka ichaphaza kwilizwe lethu, iziganeko zempalalo-gazi yomntu ontsundu ngesandla somntu ontundu. Siyazalana, sizwe simnyama. Nindithandile, nam ndanithanda. Nanga ningalala ngobu busuku nombethe ingubo yemvisiswano, uxolo nothando. Ndinithanda nonke emakhaya.